Ok, bon bini nos brother Polonius. Bon bini, felis atardi pa bosonan einan na Hulanda i felis meinta pa esnan aki na Kòrsou. Dios bendishoná kada un di boso. Kaminda nos ta bai studia un parti mas di e Palabra di Dios durante di e oranan aki. Awe nos ta bai trata e tópiko E Sekreto di Nos Viktoria. Si tin un tempu ku nos mester dediká mas tantu awor aki mas ku nunka na e Palabra di Dios, ta awor. Pasobra tur kos ta indiká ku tur kos ta kabando i nos ta konsiente di esaki, mayoria hende ta konsiente di e realidat aki i nos mester biba i ta prepará pa tur loke nan ku ta biniendo. E úniko manera pa nos pasa dor di e asuntu aki, mi ta ripitié tur bia, ku nos mester konsagrá nos mes diariamente na Dios. Tuma e Palabra di Dios sumamente na serio i bele na akshon. Pa nos drenta e tema E Sekreto di Nos Viktoria, Steven e PowerPoint. Ok. E ta sali riba e screen. Seko mi aki no. Ah, di seko bobo ke ven. Ok, permiti mi stelle mesora. Sí. Tin un rato asina, ok. Ok. Sí. Ok. Ok. E secreto di nos victoria. Esaki ta e tema ku nos ta bai trata awe. Ta di gran importansia pa nos sabi esaki, pasobra Hesus a bin ku un propósito pa duna nos salbashon i duna nos viktoria. Nos ta ban kuminsá, mi ta bai pasa den kapítulo seis di Daniel, versíkulo unu te ku nuebe, mi ta lesa, despues nos ta drenta den e mensahe amplio. E ta bisa den versíkulo seis, kapítulo seis di Daniel, versíkulo unu, e ta bisa, Darío a haña bon pa nombra 120 satrapa riba e reino, pa nan keda enkargá ku henter e reino, i riba nan el a nombra tres gobernador, di kende Daniel tabata un, na kende e satrapanan aki mester a duna kuenta pa rei no sufri pierde. E mei di Daniel aki, manera nos ta konsiente ku ta un hòmber di Dios, e tambe tabata un di e gobernadornan importante meimei di e gobernadornan. Anto versíkulo tres ta bisa, Anto e Daniel aki a kuminsá distinguí su mes entre e gobernadornan i e satrapanan, pasobra tabatin un spiritu ekstraordinario den dje. Dikon? Pasobra Dios tabata kuné i Daniel tabata un hòmber ku ta teme Dios, ku tabata fiel ku Dios. Anto e ta sigui bisa nos, I rei tabatin pensá pa nombr'é riba henter e reino, pasobra e tabatin un spiritu ekstraordinario den dje. Anto rei a pensa pa nombr'é riba henter e reino. Anto, ora rei a pensa pa nombr'é riba henter e reino, e ta bisa nos, versíkulo kuater, E ora ei e gobernadónan i e satrapanan a kuminsá purba di haña un motibu pa akusá Daniel en relashon ku e asuntunan di e gobernashon. Ma nan no a nan no por a haña ningun motibu pa akusashon ni prueba di korupshon pasobra e tabata fiel. I den dje no por haña negligensha ni korupshon, pasobra e tabata un hòmber ku ta teme Dios, e tabata fiel na Dios. E ta bisa nos na versíkulo sinku, E ora ei e hòmbernan aki a bisa. Nos no por haña ningun motibu di akusashon kontra e Daniel aki. Ya, pasobra nan ta pensa kon pa nan haña akusashon, ya, pa kita Daniel for dje nan. Pero nan no por haña ningun motibu tokante Daniel aki. Anto nan pensamentu a bai aki awor, e ta bisa, Si nos no haña esaki en relashon ku e lei di su Dios. Ke men di, kiko a pasa akinan? Akinan ta bai kue Daniel riba e asuntu di su religion awor, en kuanto di su Dios. Anto mi rumannan, historia ta bai ripití. Ya, anto ora nos sigui mira na versíkulo seis, e ta bisa, E ora ei e gobernadónan i e satrapanan aki a bin huntu serka rei i a bis'é asin'akí, Rei Darío, biba pa semper! Tur e gobernadornan, ke men nan ta sakando mentira akinan, pasobra Daniel no ta den, pero nan ta bisando tur e gobernadornan di e reino a i e diputadonan i e satrapanan i e konseheronan i e gobernantenan a konsultá huntu ku rei mester stablesé un statuto i proklamá un dekreto firmé ku esun ku durante 30 dia hasi un petishon na kualke dios òf hende fuera di bo, o rei, lo wòrdu tirá den kueba di leon. Ke men nan strategia ku nan a bin kuné, anto nan a bin ku un falsedat meimei di asuntu, bisa ku tur e gobernadornan, ora nan a bisa tur, ke men nan a inkluí Daniel tambe den, kaminda no tabata bèrdat. Pero ora nos sigui mira versíkulo ocho, e ta bisa, Awor, o rei, proklamá e dekreto i firma e dokumento pa no por wòrdu kambiá konforme e lei di e medio i personan ku no por wòrdu revoká. P'esei rei Darío a firma e dokumento, esta e dekreto. Rumannan, ora nos analisá esaki, nos ta mira e strategia diabóliko ku ta tin den e asuntu aki. Pasobra nan kier a kita Daniel for dje nan, pasobra Daniel tabata ta laga nos bisa su spiritu ekstraordinario tabata tin meimei di nan, e tabata stroba nan. Anto ora nos ban analisá mas aleu, e Daniel su posishon, e ta bisa un e puesto di Daniel no tabata ta envidiabel. Pero kiko tabata e problema kardinal meimei di asuntu ei? Ya, e tabata ta kabesante, este Daniel tabata kabesante di un gabinete fraudulento. Ei e problema ta. Pasobra e hòmber íntegro, íntegro meimei di asuntu aki, e ta stroba, pasobra doordat e tabata kabesante di un gabinete fraudulento, ya, su presensia ta stroba nan. Anto nos mundu ta den mesun direkshon. Ta p'esei, mi hermana, kiko ta bai pasa komo ku e yunan di Dios, nos presensia, nos fieldat na Dios ta bira, bai bira un impakto sumamente fuerte meimei di e situashonnan, ta p'esei e kosnan ta bòltu bai bini kontra di nos. Pero kiko ta pasa kinan? E ta bisa, Daniel tabata kabesante di un gabinete fraudulento, malbado, di kua e miembronan tabata vigil'é ku wowonan atento i ku zelo pa haña algun falta den su kondukta. Anto miéntras ku nan tabata pensa asina pa buska manera pa haña algun falta den su kondukta, nan a pone spionnan pa sigui su pasonan ku meta pa mira si asina nan por a haña algu kontra di dje. Kiko nan hasi? Pone spionnan pa vigil'é. Ya, anto ta konsiente ku tin vigilansia tras di e yunan di Dios awe tambe. Ya, meimei di nos tambe tin spionnan pa mira tur nos baibennan, tur nos hasinan. Anto hopi bia nos no ta kapta, pero kiko tabata ta Daniel su éksito? Kiko tabata Daniel su viktoria? Su fieldat na Dios. Pasobra e tabatin Dios na promé lugá den su bida i Dios tabata tur kos, e tabatin dependensia total di Dios, anto Dios tabata su defensor. Anto kiko ta pasa? Nos tambe mester bira asina. Ya? Anto e ta mustra nos kiko pasa akinan. Esnan malbado, e gabinete fraudulento, miéntras ku nan tabata pensa un manera kon pa haña Daniel pa akus'é, anto akinan nan ta enemigu ta penetrá, esta Satanas. Satanas a surgi na e hòmbernan ei un plan dor di kua nan por a eliminá Daniel. Ya, e enemigu a bisa, Usa boso religion manera un medio pa konden'é. Ke men di e inspirashon ku e hòmbernan aki a haña pa kue Daniel riba enkuanto di su Dios, ya, anto ta un inspirashon di Satanas. Ya, segun profesia ta bisa nos, inspirashon ta mustra nos. Daniel su viktoria, su éksito ta apesar di tur e kontratiemponan ei ku e por tabata ta enkontrá kuné, pero Daniel su bentana tabata habrí konstantemente den direkshon di Jerusalèm. Ke men di Daniel tabata un hòmber konsagrá, dediká konstantemente apesar di tur e situashon ku por tabata rondon'é. Anto e tabata ta baha su kabes den direkshon di Jerusalèm diariamente, pasobra e tabatin un dependensia kompletamente di Dios. Apesar ku e kosnan por ta pèrta di tal manera, bira di tal situashon, e tabata ta dependé di Dios. Anto ora nos sigui analisá, Steven, algo a sali delete pa mi. Ay papá. Ay papá. Wait wait wait. Wait. Makiti, makiti. El a un recipiente, sí. Anto, kiko ta pasa? Ora nos sigue. E PowerPoint ta pega tambe. Ok? Sí, mi Nos tei. continua un be. E PowerPoint ta pega. Ok. Zwak. Klik Nos un bia riba dje. Ba klik un bia. E ta bira? Uh, no, e no. Ya, awor sí. Ok. Ok. Vení, dispensa pa e e contratiempo ku ta tin aki, pero ya, ta kosnan ku por pasa. Ok, ora nos kontinuá, Daniel tabata resa tres bes pa dia. Ke men Daniel su dependensia Dios. Ya, anto hopi ba kiko ta pasa ku nos komo sernan humano, ya, nos ta desviá bira nos kara na e difikultatnan, bira nos kara na e kosnan, en bes di kontemplá Dios konstantemente. Anto e tabata tin un dependensia ya kompletamente di su Dios. Su Dios tabata ta promé ku tur kos. Ke men di Daniel su éksito, su viktoria tabata ta su Dios tabata promé ku tur kos. Anto nos tambe mester kue e mesun sistema ku Daniel tabata tin. Pasobra apesar di tur e e kontratiempo, e tabata tin Dios, e tabata hiba su kosnan dilanti di Dios konstantemente. E tabata tin un bida di konsagrashon ku ta sumamente importante. Mi rumannan wak, den e tempu ku nos ta biba aki, ta un tempu ku nos mente mester ta mas mas den e kosnan eterno, mas den e kosnan di Dios. Dikon? Pa nos, laga mi usa e palabra aki, nos mente mester wòrdu kutí di e kosnan di Dios, yená. Dikon? Pasobra e manera, sistema malu ku mundu ta birando aki, si nos no mente no wòrdu yená bou di e konvikshon di e kosnan di Dios, mi rumannan, nos no ta bai pasa, nos no ta bai tin éksito, viktoria dor di e situashonnan aki. Anto e úniko manera pa nos tin e éksito, e viktoria, ta un konsagrashon, un dependensia totalmente di Dios. Kiko ke men un dependensia totalmente di Dios? Kere den e Dios di spiritu i kere den su Palabra i hiba su Palabranan na akshon. Ora nos bai mas dilanti, Daniel seis dies ta mustra nos. Awor, ora Daniel haña sa ku e dokumento a wòrdu firmá, el a bai den su kas. Awor den su kamber ariba e tabatin bentananan abrí den direkshon di Jerusalèm. I el a sigui hinka rudia tres bia pa dia, i a hasi orashon i a duna gradisimentu dilanti di su Dios manera e tabata hasi anteriormente. Kiko a pasa akinan? Ku ta algu sumamente importante pa nos tuma nota di dje. Den Daniel su paso, ora el a haña sa ku e dokumento ku tur hende mester bai dilanti di e rei, dilanti di ningun otro dios, ya pa bai hasi tur petishon, pero Daniel aki ku tabata tin un konvikshon, e tabata tin un eksperensia personal ku e Dios eterno, ya, Daniel no a laga e kos e traha ku su mente, ni e no a kai den ansha bira preokupá manera e mundu ta bayendo aktualmente aki tambe. Nos sabi di tur e sistema, e moveshonnan di e podernan ku ta moviendo pa despistá hende for di Dios pa hiba nan na un adorashon falsu. Hopi hende, asta kristiannan, ta kayendo den pániko. Dikon? Pasobra nan ta poko na e konsagrashon. Anto awor aki mas ku nunka nos mester ta mas konsagrá. Anto Daniel tabata tin e e e sistema aki den dje. Daniel, ora el a haña sa ku nan a firma, e no a kai den pániko, e no a bira anshá, e no a bira nervioso, sino al kontrario, el a bai den su kambra ayi riba, el a sigui hinka rudia tres bia pa dia i a hasi orashon i a duna gradisimentu dilanti su Dios manera e tabata hasi anteriormente. Ke manera e no a laga nada timid'é. Dikon? Pasobra el a stablesé un relashon ku su Dios diariamente. Den e tempu di pas, el a stablesé un relashon firme ku Dios. Anto ora e momentu turbulento a yega, Daniel no tabata preokupá ku e situashon pasobra e tabata sa ken su Dios ta. Anto nos ta enfrentando un tempu awor aki nos no ta bai papia di Daniel na mas, nos personalmente ta bai eksperensiá e situashon ku ta biniendo riba nos aki. Ta solamente un fe inkebrantabel nos mester tin pa nos pasa dor di e situashon aki. I kon nos ta logra esaki? Dor di un konsagrashon diariamente na nos Dios. Pa nos por sali viktoriosamente, pa nos por tin éksito. Anto ora nos bai mas dilanti, manera den e dianan di su hubentut, Daniel, un parti di sabiduria, Daniel no a permití ku e sirkunstansia a kambia su konvikshonnan, sumamente importante. Pasobra hopi bia e sirkunstansianan, e kosnan ta birando turbulento di tal manera rondó di nos, biniendo riba nos, anto hopi bia nos ta laga nos konvikshon kai. Anto Daniel aki komo un hoben e no a permití ku e sirkunstansia a kambia su konvikshonnan. Anto esaki nos mester ta bon ankrá na dje. No permití ningun sirkunstansia kambia nos konvikshon. Dikon? Pasobra Dios mester ta na kontròl di nos bida, Dios mester ta tur kos pa nos. Anto esaki Daniel a stablesé. Anto ora nos bai mas riba dilanti, anke e tabata sa loke ta enbolbí e òrdu pronunsiá, Si mi no bai dilanti di e rei i kont'el mi kosnan i ador'é, den otro palabra, bis'el mi kosnan, tin un sentensia di morto ta warda mi ku mi ta bai wòrdu tirá den kueba di leon. Anto awe e mundu ta biniendo mesun kos. Si mi no bai di akuerdo ku e sistema ku e mundu ta bayendo, e liña, e podernan ku ta bai aliñá ku nos mester sigui, Mi rumannan, si nos no tin un stablisimentu, un konsagrashon na Dios di tal manera, un entrega total, nos ta kai den pániko i nos ta hala bai tras di e podernan aki. Pero Daniel, kiko a pasa? E tabata sa loke ta enbolbé, e tabata sa kiko ta e konsekuensia ku ta bini riba dje si e keda fiel na Dios. Pero e tabata sa tambe ku tur poder ta duna ta den man di Dios tantu den shelu i riba tera. E tabatin un konfiansa firme, e tabatin un dependensia total di su Dios. Anto aki ta kaminda ku bo tin ki bai mira Dios manifestá den bo bida. Para pa Dios apesar ku e menasa ta riba bo, apesar ku nan ke kita bo bida, para firme pa Dios. Anto esaki Daniel a hasi. Ora nos bai mas dilanti, su úniko delito, esta di Daniel, lo ta pa lo ta mantené su mes fiel na su Dios. Esaki mester ta e úniko delito di nos. Amen. Mantené nos fiel na Dios. Hopi bia sirkunstansianan ta bin, nos ta bai den desobedensia. Despues nos ke bin bèk na obedensia. Mi amigunan, rumannan, nos tin ki mantené nos fiel na Dios meimei di tur sirkunstansia. Dios a bisa, apesar ku mi no ta mira salida, apesar ku mi no ta mira solushon, Dios tin e solushon. Dios su ora no ta mi ora, Dios su tempu no ta mi tempu, simplemente mantené nos fiel na Dios. Anto ora nos sigui mas dilanti, un les importante ku nos tin ki saka, aunke e tabata sa ku nan tabata planeando algu, e no a desesperá. Sumamente importante. Anke ku Daniel tabata sa ku nan tabata planeando algu kontra di dje, e no a desesperá i a disidí di laga tur kos den e mannan di Dios. Mi rumannan, nos mester kustumá ku tin un relashon ku e Dios di spiritu ku nos ta adorá. Kada bes mi ta pidi Dios, Señor, drenta mi mente, drenta mi kurason, establesé e konfiansa ei ku mi mester tin den bo konstantemente. Ta e úniko manera pa nos pasa viktoriosamente. Anto ta p'esei Daniel no a desesperá. E tabata sa e plan malbado, malbado ku nan tabata tin kontra di dje. Pero kiko el a hasi? Laga tur kos den mannan di Dios. Anto mi rumannan, mi ke bisa tochi algu importante. Ora e palabra wòrdu bisá ku el a laga tur kos den mannan di Dios, hopi bia nos ta menshoná e palabra Dios, pero e palabra ei ta di e tres gran podernan, ku ta Tata, Yu i Spiritu Santu. Pasobra ta un Dios tin. Anto e tresnan ei ta forma e Dios. Anto e tres gran podernan ei, el a laga tur kos den nan man. No tin niun poder mas haltu ku e poder aki, podernan aki. Anto nos tin ki yega einan. Kon nos ta yega einan? Un konsagrashon, un entrega konstantemente na Dios. Dios a sigui mustra nos. Dios kier bringa nos bataya i si nos konfia den dje, nunka nos ta pèrdè, semper nos ta gana. Semper ku Dios a bringa bataya, semper tabata tin éksito, semper tabata tin viktoria. Pero pa Dios bringa bataya, mi tin ki entreg'é. Lag'é bring'é. Anto hopi bia nos ke mira e kos, pero e manera ku Dios ta bringa, Dios ta bringa e bataya sumamente manera, pasobra Dios ta spiritu. I nos tin ki adorá Dios den spiritu i bèrdat. Anto nos mester bira hòmber i muhernan di spiritu, ku ta adorá e Dios den spiritu i bèrdat. Un dependensia total di nos Dios, mi rumannan. Anto, den e tempu aki, nos mester yega ei. Pasobra loke ku ta bini, si nos no tin e entrega aki, si nos no tin e sometementu aki, e eksperensia, establesé e eksperensia aki personal, Dios bira tur kos pa nos, nos no ta bai tin viktoria. Laga kosnan lòs. Pasobra nos, nos, hopi di nos ta profetisando di sigui Cristo, pero nos ta mará na hopi kosnan ku nos sa ku nos mester laga nan bai. Pero nos no laga nan bai. Nos ke sigui Dios, pero ku nan tene, nan ta stroba bo. Anto nos tin ki laga nan kai. Nan ta duru. Si nan ta duru, bai ku nan dilanti di Dios. Señor, mi ta gusta e kos aki, pero mi sa ku ta kontra bo boluntat. Señor, yuda mi pa e kos aki, pa mi laga e lòs. Dios ta yuda bo. Pero ta dispuesto pa laga e lòs. Anto Daniel tabata tin un dedikashon kompleto na Dios, un konsagrashon kompleto, un entrega total. Anto ora nos sigui bai mas dilanti, semper Satanas lo pone na prueba mi fieldat na Dios. Mas fiel bo ke ta na Dios, mas prueba ta bin riba bo pa deskitá bo for di nan, pa bo bira infiel. Pero bo tin ki determiná den bo kurason den momente. Apesar pa dolor ku por bini, apesar ku pa pèrdida ku por bini, mi no ta bira infiel na mi Dios. Anto bo ta mira e man poderoso di Dios den bo bida. Ora nos bai mas dilanti, nos mester ta konsiente. Anto awor aki, den e tempu ku nos ta bibando aki, nos ta bai ta e Danielnan awor aki. Anto mi rumannan, nos mester ta konsiente di e realidat aki. Kiko diabel a hasi den tur tempu? Anto awor aki, ya diabel a prepará su armaduranan rònt mundu. Ta pa timidá e yunan di Dios. E atakenan ku di Satanas mas usá lo ta pa medio di dekreto di estado. E ta preparando e terenonan kaba pa logra su meta i pa move e fe di e kreyente. Pasobra ora e ta usa ya ora e ta usa estado i medionan di dekreto di estado, ya, kiko ta pasa? Outoridatnan ta bini riba bo. Ya, si nos mira, si nos para ketu, ya den es bou di e kapa di covid 19 aki, mirando leinan ku nan ta moviendo, mirando menasanan ku ta bini, si bo no someté, si bo no tene ketu, ken bo ta yama riba di bo? Outoridat. Anto e hende ta kai den pániko mesora. Pasobra outoridat ta biniendo. No, pero nan ke me. Anto kiko ta pasa e ora ei? Bo ta kai den pániko. Anto mi rumannan, e sometementu na Dios ta hasi bo un hòmber, un muher balente. E konfiansa, e dependensia ei ta hasi nos un hòmber, un muher di balente. Dios ta riba tur kos. Hesus a bisa tur outoridat ta duná na dje, den shelu i riba tera. E Hesus aki ta esun ku nos ta konfia. Nos mester ta mas obedesido na Dios ku na hende. Anto diabel semper a usa ya estado pa logra su meta, pa move e fe di e kreyentenan. Anto mi amigonan, awor nos bai mas dilanti. Satanas ta usa atakenan bon planifiká i e ta usa tur medionan i rekursonan pa logra su propósitonan. E ta vigilá den tur momento. Dekretonan ku no por wòrdu anulá. Wow! Ta p'esei, ora e hòmbernan a bin serka e rei, nan a bin serka e rei, nan di firm'é. Firm'é dekreto, pero firm'é segun e lei di Medo-Persia, pasobra dikon diabel ta hopi astuto. Anto awor aki ta mesun kos ta pasando. Ora nan ta firmando, nan no por bira mas, nan no por kambi'é mas. Anto, na, apesar nan kaminda nan realisá ku nan hasi un fayo, nan no por bai bèk pa kambi'é. Anto e kos aki ta pasando awor aki, mi rumannan, e tempu ta serando riba nos. Esnan ta kabando. Kon bo posishon ta ku Dios? Kon bo konsagrashon ta ku Dios? Mi ruman, nos éksito e ta garantisá den Hesus. Pero mi tin ki hasi mi entrega total. Apartá di maldat, apartá di piká, pa nos por tin éksito. I Dios a sigui mustra nos awe mèrdia. Diferente opinionnan entre diferente diferente komentarionan ku ta ser presentá tin algun algu komun i e ta un problema di e outoridat. Kiko esei ta? Por ehèmpel. E estado di di e derechi di e konsenshi individual a yega na ta krusial un i otro bes den nos mundu promé. E libertat, e derechi, libertat di konsenshi individual ta p'esei loke ku nan ke, loke ku diabel ke hasi awor aki ya pa silensiá e sistema di nos konsenshi. Nan ta bai determiná kiko bo tin ki hasi. Anto esaki ta e problema. Ya? Anto kiko di Señor ta mustra nos? I ta na nos konosementu ku manera Daniel nos lo ta obligá na defendé e posishon manera nos konsienshi ta indiká nos. E konvikshon ku Daniel tabata tin ku Dios A ni maske kuantu e outoridat, e podernan di tera bini ku menasanan, e konvikshon ku mi tin ku Dios, mi no ta laga mi Dios na kaya. Anto akinan Daniel tabata para firme, pasobra e tabata sa ken ta su Dios. Anto mi rumannan, kada un di nos personalmente mester kue un eksperensia diariamente ku Dios. Pasobra ta bo so tin ki bai paga pa Dios. Mi no por paga pa bo. Niun hende no por paga pa bo. Ta bo ku bo Dios. Anto e konvikshon ku Dios ta duna mi ei, mi ta tene na dje. Mi no ta permití pa niun sirkunstansia kita e konvikshon aki. Anto esaki Daniel tabata ta hasi. Anto ora nos bai mas dilanti, e kustumbernan habitual mester ta semper mas fuerte, manera orashon, integridat, balentia, firmesa. Mi ta bolbe ripití, e kustumbernan habitual mester ta semper mas fuerte, manera orashon. Nos tin ki hasi mas orashon. Integridat. Apesar ku bo no ta huntu ku e amigu òf e ruman ei, ta mi so mi ta keda un hende íntegro, pasobra Dios ta mira mi. Mi ta bira un hende balente, firme, Pasobra bo tin ki bira un hende firme pa tuma desishonnan, pa para firme meimei di sirkunstansianan ku ta bayendo kontra di e boluntat di Dios. Anto mi tin ki tuma desishon, mi tin ki bira firme. I Dios ta sigui mustra mi ku nos awe. Hopi lat, e rei a bin mira e astusia malbado di e hòmbernan ku a bini ku e idea dilanti di dje, pa tur hende hasi petishon dilanti di e rei. El a realisá esaki hopi lat, pero e no por hasi nada mas. Dikon e no por hasi nada mas? Pasobra el a firma e dekreto di akuerdo ku lei di Medo-Persia. Ta un indikashon ku si e realisá mes na kaminda, e no por kambia lei mas. Anto asina ke e mundu aki ta bayendo awe. Nos gobernashonnan, kosnan ta wòrdu butá nan dilanti, ta sublim, anto nan ta bai di akuerdo firma. Sin realisá kiko ta biniendo. ku nan ta hinkando nan mes den un trampa. Pero ora nan realisá esaki, ora nan realisá esaki, nan no por hasi kambio mas. Hopi lat e rei a bin mira e astusia malbado ku bou di e kapa di religion i e devoshon na e rei a traha un trampa kontra su fiel amigunan, kontra su fiel amigu. Nos mester kapta e trampanan. Nos mester kapta. Tin un mai ta papiando den e mensahe. Sí. Nos mester kapta e trampanan malbado. Pero, eh, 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 bo mester e ku tu no. Es profesor ku e kuné. Sí. E mester tin su schroefnan. Ate, pero mi no sa. Laga mi wak kiko tin den e koe, pasobra. Ok. Ke men di, den otro palabra, nos mester kapta e trampanan malbado di e enemigu. E no ta respetá, diabel no ta respetá niun hende. Si e ta mucha òf adulto, muher òf persona ansiano, solamente loke ta importá si e ta un fiel yu di Dios. Dje nos a kue si. Ya? Ora el a kai nos a kue. Sí. Ke men di, mi ta bolbe ripitié, nos mester kapta e trampanan malbado di e enemigu. Diabel no ta respetá ningun hende, si e ta mucha, òf e ta adulto, òf e ta muher nan, òf e ta personanan ansiano. Diabel no ta respetá nan, solamente loke ta importá si e ta un fiel yu di Dios. Anto, Dios ta sigui mustra nos, Daniel 6, 11, e ora ei e hòmbernan aki a bin huntu i a haña Daniel ta hasi petishon i supliká dilanti di su Dios. Apesar ku tabatin e prohibishon ku no mester adorá bai na ningun otro dios sino na solamente na e rei. Anto nan a bin haña Daniel den e situashon aki. Anto e ta mustra nos den versíkulo diesdos, Anto nan a bai dilanti di e rei i a papia tokante di e dekreto di rei. Bo no a firma un dekreto ku esun ku durante di 30 dia hasi un petishon na kualke dios òf hende fuera di bo, o rei, lo wòrdu tirá den kueba di leon? I e rei a kontestá i a bisa, E deklarashon ta bèrdat, konforme e lei di e medionan i personan, ku no por wòrdu revoká. Versíkulo 13 a bisa nos di Daniel 6, Anto nan a kontestá i a bisa dilanti di rei, Daniel, Daniel ku tabata un amigu bon di e rei, Daniel kende ta un di e eksiliado di Huda, no ta hasi kaso di bo, o rei, ni di e dekreto ku bo a firma, ma ta sigui hasi su petishon tres bia pa dia na e Dios eterno. Anto asina ku rei a tende e deklarashon aki, a duele mashá loke ku el a hasi. I el a proponé, esta e rei a proponé den su kurason, pa libra Daniel, i te ora ku solo a drenta, el a hasi tur su posibel pa reskatá Daniel. Pasobra e tabata sa ken Daniel ta, pero el a firma un dekreto, e no tabatin e discernimiento spiritual, el a firma e dekreto sin sa kiko el a hasi. Anto el a firma un dekreto pa bai, el a bai kontra di su mihor amigu. Pero el a hasi tur manera pa kambia e kos, e no por kambia. Dikon? Pasobra e dekreto ta firmá segun lei di Medio Persia. Hopi di e podernan di tera awe ta firmando dekretonan di tal manera keriendo ku ta bon nan ta bai hasi éksito, na kaminda nan ta bai realisá ku loke ku nan hasi ta robes. Pero nan no por kambia mas. Mi rumannan, e úniko kos ku nos mester tin, nos fieldat, nos konsagrashon na Dios, mas su orashon, ta hende íntegro, ta un hende determiná i firme den e tempu ku nos ta biba aki. Tin un eksperensia personal ku bo Dios. Hasi un entrega total. Pasobra hopi di nos no ke entregá total. Nos ta keda mará na kosnan. Anto kiko a pasa ku Daniel? Daniel den un anochi den e kueba di leon, apesar ku e tabata un hòmber fiel, un hòmber ku tabata dependé totalmente di Dios, e rei a hasi tur posibel pa libr'é, pero e no por a libr'é pasobra e lei ta segun lei Medo-Persia. E kueba di e leonnan tin un entrada di banda. For di ora ku Daniel a drenta di su mes, e entrada a wòrdu seyá ku e renchi di e rei. Ora nos mira Daniel 6, si nos lesa Daniel 6, versíkulo 16 ku 17, e ta bisa nos lo siguiente. E ora ei, rei a duna òrdu i nan a trese Daniel i a tir'é den kueba di leon. I rei a bisa Daniel, mira rei su kontesta na Daniel, Bo Dios ku bo ta sirbi konstantemente, e mes lo libra bo. E rei tabata sa ken Daniel ta. Pero el a kai den un trampa ku el a bai di akuerdo ku e otro hòmbernan malbado. Pero el a realisá lat. Pero apesar ku e tabata sa ken Daniel ta, e sa ken ta Daniel su Dios. E di ku Daniel, Daniel tabatin un testimonio bibu dilanti di e rei. Anto el a bisa, e rei a bis'é, Bo Dios, e mes lo libra bo. Versíkulo diesshete ta bisa, I nan a trese un piedra i a tapa boka di e kueba, i rei a seya sey'é ku su mes renchi di seyo i ku e renchinan di seyo di su nobelnan, pa ningun kambio no wòrdu hasi relashoná ku Daniel su situashon. Ta p'esei rei esei. Anto e ta bisa nos, Daniel awor protehá pa un poder superior na kualke poder di mundu. E ta mustra nos den Daniel 6, versíkulo 19 te ku 22 e ta bisa lo siguiente. Anto rei a lamta mainta trempan, ora dia tabata ta habri, i a bai purá na e kueba di leon, pasobra rei no por a drumi. Su, su amigu fiel tabata den e kueba di leon. Rei a bai purá aiden na e kueba di leon, i ora ku el a yega serka Daniel na e kueba, el a grita ku bos tristu, un bos desesperadamente, pasobra Daniel a wòrdu tirá den e kueba di leon. I rei a bisa Daniel, Daniel, sirbidó di e Dios bibu, bo Dios, kende bo ta sirbi konstantemente, lo por a libra bo di e leonnan? Mi rumannan, den e momentu na versíkulo bintiun e ta bisa, Mi ta maginá mi e alegria ku a drenta e kurason di e rei. E ta bisa, E ora ei Daniel a bisa rei, O rei, biba pa semper, ku ta un rèspèt ku e tabatin pa e rei. O rei, biba pa semper. Mi Dios, ki Daniel a bisa? Mi Dios a manda su angel i a sera boka di e leonnan, i nan no a hasi mi daño, pasobra mi a wòrdu hañá inosente su dilanti, i tambe kontra bo, o rei, mi no a kometé ningun krímen. Dios a manda su angel pa protehá Daniel den e kueba di leon aki. Mi rumannan, Dios tin su angelnan ta akampá rondó di tur cielnan pa protehá nos. Den e tempu di tròbel ku nos ta drenta aki, Dios ta hasi mesun kuido pa ku nos. Pero loke ku mester sosodé ku nos, nos konsagrashon, nos entrega total i ta firme, ta fiel, apartá di maldat, apartá di kosnan kontrali, Laga kosnan ku bo sta konsiente ku mester laga bai, stòp di buska hustifikashon pa nan. Laga nan bai, sino nan ta stroba bo. Daniel su kousa a keda defendé i su inosensia proklamá. Pasobra apesar e rei a bin desesperadamente na e kueba di leon, pasobra e leon hambrientenan mester a devorá Daniel. Pero tabatin un poder mas ayá ku Daniel tabata konfia dependé di dje. Ku ta e poder di e Dios Todopoderoso. Anto esaki a sali na defensa di su inosensia, ku a protegele, ku a engrandesé e nòmber di e Dios Altísimo. I ningun lès a ser hañá den dje, aunke e leonnan tabatin hopi hamber, esei no tabata nada pa su Dios. Dios a krea e leonnan, mi rumannan. Dios tin control riba tur cos. Anto nos mester krea e mente aki. E palabra Dios ta e tres gran podernan, Tata, Yu i Spiritu Santu. Ta nan ta sali na nos defensa, pa nos proteccion. Un hende por bisa ku e leonnan no a ataká Daniel pasobra nan no tabatin hamber, pero ta un poderoso angel a kuida a kuida Daniel durante henter anochi ei. E outor di e epistola di Hebreo, Hebreonan ta referí na loke a pasa ku Daniel aki i ta rekonosé e liberashon di e profeta na e poder di fe. Un fe inkebrantabel. Anto mi rumannan, akinan nos mester yega. Ban pidi Dios pa stablesé esaki den nos. I Dios ta hasié. E tempu ku ta pèrta riba nos aki, nos mester tin un fe inkebrantabel. Apesar di hamber, apesar di kansansio, apesar ku nan kita tur kos, apesar ku nan por ranka nos yunan bai kuné, nos mester sa ta ken e Dios ku nos ta sirbi ta. E Dios ei ta sali na nos defensa. I den eternidat, Dios ta duna nos tur kos bèk. Sea fiel. Bo fieldat, mi fieldat na Señor ta nos éksito. Dios tin e kontròl. E poder di Dios a ser manifestá ku su sirbidor Daniel di un forma spesial. Aunke el a pasa den un momento difísil siendo inosente, pero Dios ta permití ku su yunan ta pasa dor di sirkunstansianan difísil pa hopi rasonnan. Por ehèmpel, pa fortalesé nos fe. Ta p'esei Dios ta permití nos pasa, su yunan pasa den sirkunstansianan difísil, ta pa un hopi rasonnan, pa fortifiká, fortalesé nos fe, duna oportunidat di ku otronan por konosé Dios. E punto tres, e ta mustra nos den algun kaso pa mustra e berdadero intenshon di e enemigu, pa mustra su poder i ku e kaminda di maldat tin un final tristu. Por ehèmpel, den Daniel seis, binti kuater, e ta bisa nos lo siguiente, E hòmbernan malbado ku a traha e strategia astuto pa destruí Daniel. Daniel a wòrdu hibá, tirá den e kueba di leon. Daniel mester a wòrdu abraká, destruí pa e leonnan, pero Dios a sali na su defensa. Pero e plan malbado aki a bòltu bini riba esnan ku a traha e plan aki. Anto e ta bisa nos na versíkulo binti kuater, I rei a duna òrdu, i nan a trese e hòmbernan ei ku a akusá Daniel ku mal intenshon, i nan a tira nan, nan yunan i nan esposanan den e kueba di leon. I promé, skucha bon, promé ku nan a yega fòndu di e kueba, e leonnan a poderá di nan i a garna tur nan wesunan den aire, mi ruman. Ke men di, e astusia malbado, diabel ta nublando mente di e podernan di tera pa bai kontra di e yunan di Dios, pasobra esei ta biniendo riba nos. Pero e lèsnan aki ta lèsnan pa fortifiká nos, hasi nos hòmber i muhernan determiná pa nos por pasa den e tempu aki. Dikon Daniel a pasa den e sirkunstansia ei? Dikon Daniel a enfrentá e situashon? Ora nan mester a bai kuné dilanti di e rei bou di un trankilidat, su stabilidat ku e tabata tin ku su Dios. Anto esaki mester sosodé ku nos. Mi rumannan, e kos nos no por par'é, e ta bin. Pero pa bin ku e kos ta bini, bo konsagrashon, mi konsagrashon, mi eksperensia, mi stabilidat ku mi Dios, e kos ta yega riba mi. Pero ora e yega, mi ta enfrent'é bou di e nòmber di mi Dios Todopoderoso. Pasobra mi sa ken mi Dios ta. E promesanan maraviyoso di mi Dios ku ta protehá i ta kuida su yunan. Apesar di mi no ta laga mi Dios lòs. Manera Jakòb ora el a lucha ku e angel, Si bo no bendishoná mi, mi no ta laga bo bai. Nos mester tin un fe inkebrantabel. Anto Dios ke hasi esaki ku nos. Laga nos un resa pa otro. E rei a duna òrdu pa trese e hòmbernan aki ku akusá Daniel i nan a tira nan den kueba di leon i nos mira e resultado. I mesun kos ta bai pasa ku e podernan di mundu aki. Mi rumannan, nan ta bou di engaño di Satanas. Den otro palabra, nos problema no ta kontra di hende. Nos problema ta kontra e podernan di Satanas, spiritunan malu di laira. Ami i abo mester proklamá e evangelio, spièrta e hendenan pa nan bini na Dios, pa nan tin un konfiansa, un dependensia di Dios totalmente. Semper nos por bisa ku e berdadero mente di Dios sí tin e kontrol. Mi amigunan, rumannan, awe mèrdia, ku bon Dios por yuda nos ku e spièrtamentu aki, pa nos bira hòmber i muhernan. E ta konta pa mi tambe. Pasobra mi ta mas ku bosnan. Mas mi dediká, mas mi buska, mas mi konsagrá, mi ta haña mas konosementu. Pero e konosementu aki mester bira hechos den nos bida. Pa nos biba Dios. No simplemente papia di dje, sino bib'é. Anto nos haña e eksperensia maravioso aki. Meskos ku e hòmbernan pasado di Dios tabatin eksperensia, nos tin nan testimonio awe, nos ta bai bira e hòmbernan awe ku ta bai ta e testimonio dilanti di e angelnan di shelu ora nos drenta eternidat. Pasobra despues di nos aki, despues di e último époka aki, no ta bai bin otro sino esun ku ta bai drenta esun eterno. Amen. Ku bon Dios por yuda nos awe merdia. Ku bon Dios por bendishoná nos pa nos kada uno hasi un entrega total. Laga los. Stop di tene na kosnan ku mester laga los. Tene na Dios, si no bo ta pèrdè eternidat. Si bo pèrdè eternidat, bo no por kuele mas na kaminda. Dios yuda kada un di nos pa nos por gara Dios i krese den e tempu kòrtiku aki di stabilisá un relashon personal, un eksperensia personal ku Dios. Ku bon Dios por bendishoná nos i yuda kada un. Danki nos ruman Polonius pa e parti aki sumamente importante. Nos sa ku nos mester tin e muy especial e fe di Jesus. Pero aki nan nos ta mira den e parti ku brother a trese di Daniel, nos ta mira Daniel mesun kos ku nos, karni i wesu, de bèrdat, mesun koló i sanger, pero e tabata tin un fe speshal den e tempu ei, ku eigel no ta diferente for di nos tempu, simplemente ta e fecha ta kambia, e aña ta kambia, pero Manera Bijbel a bisa den Eclesiastes unu nuebe, Loke tabata, ta, i loke lo bini, ke den otro palabra, loke sosodé ku Daniel, ta bai sosodé ku nos tambe, e mesun kos. Asina ta e oportunidat ta bri pa e rumannan ku kier duna nan punt di bista, ku si tin pregunta. Si mira hopi rumannan, ta wak si boso por abri mic numa. Anto si bosan tin observacion dam. Wak ken te. Si wak si por abri mic nan numa, nos por conversa un tiki prome ku nos sera ku oracion. Wak tu mic a keda sera. Sí, tin un ruman. Sí, mi tin ruman leu. Sí. Esei ta un indikashon ku e ta komprendibel hopi. Sí, mensahe ta komprendibel. Sí. Mi ta mira Jennifer a papia hoy, pero e mic, bo mic ta na mute. Mi ta tende, bo mic ta na mute. Sí. Ok. Ok, si un ruman no tin input, e ora ei, nos ta agradeci tur e rumannan. Ma mira, ta Brother. un seña ei. Sí, tin wenda tin papia hoy? Sí, um, ja, ruman Polonius. Eigenlijk um, no ku mi tin un input, pero um, danki pa e mensahe. Paso bo ta bai realisa bo mes kon serio kos aki ta. Anto kon serio e e momento ku nos ta biba den dje aki ta, ku ta realmente e final. Anto e parti ku a a a hala mi atenshon hopi ta ku e strategia di diabel ta ta traha pa medio di lei, no? Anto ku en bèrdat ora bo wak bon, ya ni asta esnan ku a firma e e e nos nos ya altisimo òf e hendenan den e funshonnan ku ta firma esakinan tin bia no ta ni para tras di dje. Anto despues ora nan mira e konsekuensia ya kosnan ta hasi kaba. Anto bo ta mira e furia e ora ei di di diabel no, kon e ta prepara settingsnan pa kosnan sosodé. Anto esei ta loke nos ta mira awor aki bèrdat ku henter e pandemia aki no, bo ta mira kon e kosnan aki ta wòrdu hinká den otro, anto ku en bèrdat ta diabel ta tras di tur e kosnan aki. Anto e konvikshon ku nos mester tin, ora mi tende Bròder papia di e konvikshon aki, Pero abo ta puntra bo mes, Hòmber, kon ami su konvikshon ta? Kon ami ta pará ora, mane bròder ta bisa ora ei, ora nan kue bo yunan bai kuné? Ta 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 kosnan emoshonalmente hopi balioso. Pero kon balioso bo konvikshon ku Dios ta pa bo por keda mantené e fe, keda mantené e e e konvikshon di abo ku bo Dios ei. Dus, mi no tin nada di agregá. Pero mi ta mi ta di flabbergast si ku ya el el a shock mi pa para ketu e konvikshon e fe ku bo mester tin den bo Dios mester ta hopi grandi. Danki pa e mensahe anto pa e e warning aki no. Amen. Amen. So tin Jennifer awoi, segun mi awoi si mi atende bo. Atende mi? Si, awor si. Ah, ok. Danki Dios. Um, awor brother papia over di orashon, integridat, balentia, firmesa. Um, kiko, kiko, uh, kiko ta enserá, enserá e palabra integridat? Si brother por explica mi. Ok. Wak, ora bo ta un hende íntegro, pasobra un hende normalmente, ora nos ta huntu, por ehèmpel, mi ta splika den e forma aki, ora nos ta huntu, Nos ta mantené pa nos respetá otro, pa nos ta cuidadoso ku otro. Pero íntegro ta ora bo so ta pará, bo no ta hasi kos ku ta infiel. Bo ta keda un hende íntegro pasobra bo ta biba bou di temor di Dios. Bo tin Dios komo e kabes di bo bida. Ke men di bo no ta hasi nada na skondí, ta p'esei bo ta bira un bo ta un hende íntegro. Apesar ta bo so niun hende, niun hende ta mira bo, bo ta keda fiel. Amen. Ok, ke men in se. Bista riba bo, bo ta keda fiel. Ok. Dus esei brother ke men ke men un bida di obedensia total na Dios. Total na Dios, un bida íntegro, sí, total na yeah. Dios. Apesar ku ta mi so, niun hende mi no ta take chance. Yeah. Mm. E na manera ta bisa berdad, um, Ta ora ku bo ta bo so bo ta sa si bo ta real. Asina mes. Exactamente. Sí, un tin un ruman pa mira, un tin ta Dios so ta mira bo. Enemigo ta pa acusa bo, kiko ku bo hasi. Asina Ah, nos mes. tin un comprende. Um, bo sa un bia malesa tambe rumano den Conflicto de los Siglos. Den segun mi den e, e capítulo di Huicio Investigador, na final. Sí. E ta bisa bo si nos por a mira, a bisa si Dios lo a habri e cortina pa nos por mira kiko ta sosode ku kada palabra ku nos bisa, kada acto ku nos hasi, kon enemigo tei kla pa akusá bo i kon e angel ta nota kada detayes di nos bida, e ta bisa bo ta stòp di hasié mesora. Pero nos sa pa medio di fe ku e ta sosodé ku e angel ta nota tur kos. P'esei bo tin e buki di bida, buki di piká, e buki di memoria, kual lo ta testigu kontra nos den e e huisio final. Despues e loke Jennifer a puntra hoy ta sumamente importante, e integridad, pasobra berdad ta ora bo ta bo so bo ta sa, bo ta resa, bo ta studia, etcetera. Ja, but, De berdad, bon pasobra punto. normaal gesproken, bo ta resa e palabra, bo ta bisa un hende integridad, ta un hende ku respetabel den komunidat, tussen haakjes. Pero mi ta kere ku e parti manera Brother splike esaki ta enserá henteramente otro un kos. Anto p'esei mi a puntra pa mi tin sigur. Ya. Ok, tin algun ruman mas? Ok. Mira, tin un ruman mas, e ora ei atrobe esnan ku no tin mi number. Tuma esaki e rei. Ya pa next time ora nos bole djadumingo atrobe ku poder di Dios, nuebe or, ora di Kòrsou, un dos or, ora di Hulanda. Pa esnan ku subi e rei por haña mesora e notifikashon. Di mes mi number ta, si bo tin ke den WhatsApp, ta plus 31 626 659 418. Mi ta ripitié, plus 31 626 659 418. Dus bo ta app mi, mi ta agregá bo den e grup. Anto e manera nos ta um, live, nos ta bole advisá of nos ta bisa fe trempan tambe e tópiko ku ken ta bay trese tema tur esei. Bo rumannan, asina ku Dios benshoná boso kada un. Ami ta tin un pregunta promé ku Sí. sera. Um, Ok. E ta un or òf dos or? Dos or di Hulanda. Oh, ok. Pasobra e tabata un Sí. or. Un or, no? Otro, Sí. Ya, ta sinku ora di vers... Sí? Sí. Un or, no? Sí. Ok. No, pa mi sa, pa mi no subi laat. Wel, sí. Sí, nuebe or, ora di Kòrsou, anto di menos ta sinku ora di verschil. Kiko mi ta half twee tata. Sí, no, mas si e dor ku nos ta bai kuminsá meia ora trempan, debí ku bròder tin un kaminda di bai. Ah, oké, dus dat twee uur ori. Yes. Oké, is goed. Bo. Bon. Bendishon pa kada un di bos. Mi laga bròder yori sera den orashon. Danki, Papo. Amen. Ok, mi ta resa. Nos Tata ku ta na sielu, santifiká i glorifiká ta bo santu nòmber. Awe tardi, Señor, mi ta yama bo danki pa bo grasia i bo miserikòrdia ku bo tene pa ku nos. Danki, Señor, ku ainda tin oportunidat kaminda nos por buska bo i haña bo. Amen. Abo ta esun ku ta revelá bo mes na nos. Danki pa bo palabra, bo ta papia ku nos. Yuda kada un di nos ku por a skucha awe, Señor, ku por Bo Spiritu a toka, a papia na nos. Abo sabi kon, Señor, Bo a duna nos konvikshon pa nos por someté tur na Bo, pa nos por wòrdu prepará, Señor, pa e tempu ku ta bini riba nos, pa nos ta prepará pa e gran dia di Bo binida. Pa ora Kristu Hesus manifestá, nos ta e personanan ku ta bisa, Ata nos Dios, nos a sper'é, El a bin buska nos, i nos por drenta eternidat i biba pa semper. Apartá nos, Señor, for di tur maldat, i revelá na kada un di nos, Señor, tur lokenan, Señor, ku nos por tene skondí den nos mes. ku nos no ke laga lòs ainda. Revelá nos esakinan pa nos por laga nan lòs, pa bo Spiritu por tin kontrol kompleto den nos ser, pa nos por wòrdu prepará. Keda ku nos, sigui bo bendishoná, Señor, e programa aki, bendishoná Steven, protegele pa medio di bo santu angelnan, Señor, pa e mensahenan aki tambe, Señor, por sigui bai live den airu, pa otronan, Señor, por haña nan, pa nan tambe por bini arepentimentu i kombertimentu promé ku eternidat drenta. Mi ta roga bo yama bo danki ku pordon di nos pikanan den nòmber di nos Señor Jesucristo. Amen. Amen. Ok. Dios te da un otro okashon ku Dios su poder. Nos ta share rond, kòrda sigui share, plama nan bisa na otro siman ku poder di Dios djadumingu nos tei atrobe. Amen. Bon, e idea ta evangelismo, e idea ta pa e mensahe plama. Bon? Amen. Ok. Danki Ruman Polonius pa e mensahe y tur Danki, cada, ruman. cada un di Un boso felis ku a join. meinta, un bon atardi pa bo. Amen. Doeg. Sí. Doei. Te otro siman, Doei, ayo. doei. Te otro siman ku Sí. poder di Dios. Sí. Doei, doei. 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 ATS, HDTV.